Odpowiedź jest i łatwa, i trudna. Łatwa, no bo warto pamiętać, bo osoby, które pamiętają te czasy, które przeżyli, to już ich nie ma, albo są już staruszkami, starymi ludźmi i odchodzą. Zostaje tylko pamięć. I tę pamięć należy pielęgnować, rozwijać i podawać dalej młodszemu pokoleniu. Bo jak zabraknie pamięci, to kto przypomni, że byli bohaterowie tych czasów, że zginęli za wolność, za życie. A teraz my dajemy świadectwo. I to świadectwo jest tak ważne, że trzeba o tym pamiętać, żeby właśnie zwłaszcza do młodych, bo wy jesteście przenośnikami tej pamięci. Bo tak jak ja jestem już starym człowiekiem, ja przeżyłam to, ale jeszcze trochę mnie nie będzie. I kto wam będzie opowiadał o tych wszystkich bohaterach, którzy ginęli po to, żeby Polska była wolna, żeby była szczęśliwa. I dlatego warto pamiętać. I taki drobny kwiatek, żonkil, przypomina nam o tym. Dlatego warto pamiętać o tym, co było. I później każde pokolenie przekazywać następnemu, że to było, to się wydarzyło i to miało miejsce i co byli. Bo to, co mówią, to mówią ci, co sami przeżyli, którzy byli świadkami tego. To nie jest jakiś wymysł, tylko coś, świadczenie o prawdy, o prawdziwych wydarzeniach. I warto pamiętać i ten żonkile hodować i pamięć o powstaniu w getcie warszawskim.